Shalom, oras mai di hita kadamang denang di dia hita maringanan pasupang muse di jam cepek alai maripola. Adora sobinari tahun hatani de bata jumolo hita matangnya. Mulai tema Tuhan di pasa rohanami dia surham nama dongani hami naik tumangihon hatam hami Tuhan uka prohado pikiran nami asatakas hatam muzalo hami marulat marparbue di bagasan nami. Mari ti Yesus matanya kami surham sakmal. Amin. Dita kadongan saha porsiaon hata ni debata di hita di bagasa pitoni mana tersurat di Sada Tesalonik bidu 5 ayat 24 songonom maridok di sini. Hapo sa doi bana nama johamu sai pasaton na doi ido ianggo saha. Dita kadongan saha porsiaon buket deta pituras 55 mandok. Hapusan ho Tuhan ho doholongmu dilas ni rohatiki arsape asini rohami nang pambainanmu o si palu apango dengan pe. Hapusan, oh Tuhan, hapusan, oh Tuhan, dan nama sohot asini roham, nasanariko dia di parade, tungalani basim doi sude. Hapos ado Tuhan teh. Dilas niroha diar sakpe hapos ado Tuhan teh. Dan nama sohot asini rohana di bagasang nguluta. Alai seto tongdo asini rohanai hot jala mulak rata totong di bagasang nguluta. Songona dirokna di adung tolu ayat 23 mulak rata doi tahegan sogot gudang matutu habona rammu. Mulak rata do asini rohani Tuhan tay. Dan mapar sohota di bagasan nguluta sigano pa. Dita salu na kadong asaha porsia. Walau didok di bahasa Indonesia, dia adalah setia. Ido na didok ni si Paulus di tonga-tonga ni Huria Tesalonik. Nama celas roha marnida Huria Tesalonik. Nama cegodang akka jol mana porsia marhite nasida alai jalo nasida Kristus di bagasan muluta jala porsia nasida di bagasan Kristus jala tarida doi marhite nasida dia kamadikonia akia podang na porsia marhite nasida jala hot ha porsia na jala las do rohani akka panurirang songo si Pauluson doho si Timoteus marnida nasida dak sia-sia dan marisuang berita nauli diberitahu di tengah-tengah nasida alani di papos marwa nasida songon halak la porsia nasida so tunggang kurwa nasida jala dingok nasida mah molohot ha porsia nasida tu debata ngolo gudang petantangan gudang perintangan nasida songon halak la porsia tu tuhani alai ingok nasida mah satia do tuhani jala haposa do tuhani nama Jona sida songon halak na porsia. Saya pasauton na doi. Akka baga-baga ni tu hatta. Akka asini rohan itu hatta. Pasu-pasu ni tu hatta. Dengan bahasa ni debata di bagasang muluna sida. Saya pasauton na doi. Tabereng mah kamanginang songon nama satu si Abraham. Dijui bana si Anurkas din. Dipatongon ibana tutano kanan. Tano na goksus do situ niloba. Dang marisuang pajoni de bata di bagasang ngulu dijauhi bana di pasu-pasu do bana ala satia do tuhani satu peparanna di pasu-pasu tuhani jala ido badanna dohot badan di bata tu si Abraham ala nido diwari mai bana opunina porsia ala ha porsionna tu de bana ala banidangionna tu de bana songoni do nang ngulutona kamanginang hita saluhuna nau tarjuru hita songon halak Kristen tarjuru hita sian haholomo tu hati rurun alani hota porsia tonang ganggu hita ay kurang do zolma porsia songon halak Kristen alai muba rohana sian Kristus dang di ngoti bana asin rohani de bata
Ditinggal honi mana Kristus itu? Ditinggal honi mana haporsionna di bagasa Tuhani? Gabelari ibana tu haporsion nasi. Alani lu dipahingot hatani Tuhanok kita. Unang mu bahaporsiota. Hok mahaporsiota di Tuhani. Nama cu kita songon halak Kristen. Na porsia di Tuhani. Jala haposat do ibana. Satia do ibana. Tengok ma. Saya pasaton na do baga-bagana di bagasa mulut. Os rohatta di Tuhan. Os roham di debata. Unang ganggu berohamu di pandoni debata pasau tona baga-baga bos roham di debata unang ganggu berohata di panjoni debata di pandok ni debata pasau tona do baga-baga di baga sakoluta dak pasau bonna itu tong kadong asaha porsial molo sapala na utarjo kita molo gudang peta tangan na baru kok mga porsyal tadi Kristus jala saya marparbue may ha porsyal ni jala lam rarat itong-atongan ni portibion tayo ma sa tiro to kami pasaton na do akka baga-baga na di baga sangulutta asal porsia hita tutuhani asido rohana marnida hita salutna tuhata madongani hita matayang wala teho Tuhan lang madongani ham dalam nungau tayong kami hata marparbue me Tuhan asa pos rohana me haposat doho satia pasal to baga-baga di baga sa Jesus matanya kami suram sa mauluham amin.